Pak. Pagi Mas. Apakah benar dengan pasien itu Pak? Baik. Iya. Kita cek gelangnya dulu ya Pak. Iya. Benar ya Pak. Iya. Perkenalkan, saya perawat nanti akan merawat Bapak dari 7 pagi sampai 2 siang nanti. Untuk masuk ke dalam saya di sini yaitu untuk melakukan tindakan fisioterapi dada pada Bapak. Adapun tujuannya untuk memperlancar jalan nafas pada Bapak dan mengeluarkan sekret pada Bapak. Adapun prosedurnya nanti saya akan memposisikan Bapak senyaman mungkin dan nanti ikuti instruksi saya Pak. Iya. Bapak sudah bersedia? Iya. Itu saya cuci tangan dan tutup lagi ya Pak. Iya Mas. Tangan. Maaf Pak, sebenarnya tolong bisa duduk agak jarang Pak. Iya Mas, bisa Mas. Terima kasih Pak. Maaf Pak, pasang dulu ya Pak. Iya. Pak, ya, pasang dulunya Pak. Iya. Ya, Pak, sebelumnya apakah Bapak sudah pernah diajarkan latihan nafas dalam Pak? Sudah Pak. Sudah ya Pak? Iya. Jadi Bapak sudah mengerti ya Pak? Iya. Begitu saya langsung saja ya Pak. Ini nanti namanya 10 pot, nanti gunanya untuk menampung darah Bapak. Iya. Begitu kita mulai ya Pak. Iya. Yang pertama saya akan menempuh punggung Bapak, saya untuk memperlancar jalan nafas Bapak. Iya. Bapak bisa tarik nafas, Iya. kemudian hembuskan Pak. Tarik nafas, hembuskan Pak. Tarik nafas, hembuskan Pak. Dan yang kedua, saya akan memutarkan punggung Bapak. Iya. Jadi seperti tadi ya Pak, tarik nafas ya Pak. Iya Mas. Kita mulai Pak. Iya. Tarik nafas, hembuskan Pak. Tarik nafas, hembuskan Pak. Tarik nafas, hembuskan Pak. Kemudian yang terakhir, saya akan melatih nafas dalam pada Bapak. Iya. Caranya seperti tadi ya Pak, tarik nafas, hembuskan selama sebanyak 3 kali. Nanti yang terakhir dibatukkan dan ke sini ya Pak. Iya. Ya Pak. Kamu ya Pak. Iya. Tarik nafas Pak, hembuskan Pak. Tarik nafas Pak, hembuskan. Tarik nafas Pak, batukkan Pak. Pak. Dan saya akan mengecek kapan suara paru Bapak ya Pak. Iya. Baik Pak, sudah tidak terdengar lawang suara pada paru Bapak. Iya Mas. Artinya sudah tidak ada darah lagi ya Pak. Iya Mas. Itu Pak. Oh ya Pak. Oh ya Pak, saya bereskan ya Pak. Iya. Baik Pak, sudah selesai ya Pak. Pak. Bagaimana Pak setelah diajarkan fisioterapi dada Pak? Agak longgar Mas. Agak longgar ya Pak. Iya. Tadi dahanya keluar banyak dan berwarna kuning pekat ya Pak. Iya. Kemudian untuk rencana tindak lanjutnya nanti akan dilakukan tindakan pengukuran tanda-tanda vital pada perawat ya Pak. Iya. Nanti apabila Bapak memerlukan bantuan, silakan panggil saya atau perawat lain di ruang jaga perawat. Iya. Kalau begitu saya izin cuci tangan dan tutup kembali ya Pak. Iya. Izin pamit dulu ya Pak. Iya. Selamat kerja kembali ya Pak. Iya. Terima kasih Pak.